Le tradizioni siciliane. La cubbaitta di mandorle. Preparazione, festa di Sant'Angelo a Licata.